Udah seminggu batuk pilek, kok nggak sembuh-sembuh juga ya? Batuk pilek yang lama bisa jadi tanda imun tubuh lagi lemah atau ada infeksi di saluran napas, seperti radang amandel. Apalagi kalau disertai tenggorokan sakit atau suara serak. Tandanya, tubuh lagi butuh istirahat dan perawatan ekstra. Biar cepat pulih dan daya tahan tubuh makin kuat, bantu dengan Lamandel. Herbal alami yang bantu atasi radang amandel, batuk, pilek, dan jaga imun tubuh anak dan dewasa tetap fit setiap hari. Dapatkan Lamandelnya di apotek dan toko obat terdekat di kota kamu.